Danas je dobar dan za nas i prodate su prve 3 karte za prvi let ka Njujorku. Kupili su ih gospođa Marija Gaćeša, koja ima i srpsko i američko državljanstvo, njegova ekscelencija Kyle Scott, ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu, i ja, tako da ćemo biti na tom prvom letu za Njujork. Ako to bude uspešno i ako mislimo da će ljudi zaista da budu zadovoljni, onda ćemo da otvaramo nove letove i prema Torontu i prema Čikagu, ali ono što je najvažnije to je da Beograd postane centar regiona, da ne samo građani Srbije, već ljudi iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Makedonije, Albanije, Hrvatske, pa ako hoćete i Grčke i Slovenije, mnogih Bugarske, mnogih drugih zemalja dolaze u Beograd, dolaze u Srbiju da bi direktno leteli za Njujork. Nema više presedanja u Minhenu i Frankfurtu. Jedna naoko mala vest, ali je to veliki korak za Srbiju, veliki korak u budućnost, veliki korak ka boljoj reputaciji naše zemlje, veliki korak ka privlačenju još većeg broja investitora. Zahvalan sam aerodromu Nikola Tesla koji je do sada prošao sve preglede zahtevnog TSA i zahvalan sam Air Srbiji koja je pronašla načina i finansijskih mogućnosti da investira u ovaj let koji mnogo znači ne samo za tu aviokompaniju, ne samo za našu nacionalnu aviokompaniju, već mnogo znači za celu Srbiju. Građani Srbije, čestitam vam početak letova i nadam se da će taj let do Sjedinjenih Američkih Država biti dugoročan i dugovečan i da ćemo samo paletu takvih prekookeanskih letova širiti u budućnosti. I veliko hvala svima u Srbiji koji su verovali i u Air Srbiju i u Aerodrom Beograd i u našu želju i u naše mogućnosti da izgradimo bolju, drugačiju i napredniju zemlju.